Lakhain ko rapon nilip constituency ki parlo kedamtang arkonify creeplier ni starthiteron arong Hirhiri English LP School along. Education is the most powerful weapon to change the world. Puathepi and Ponsi All India Karbi Students Union AIKSU songatum lapen lo thanbang lo Charlie Osomar apia potum pen arnisi apharman chethanchi mumajai mek pedopon. Hala exam of sin nas do di nas do pet do gonot so do hai exam lo experiment lo to mage observation son lo teaching ai man se di or p2 group lo non te nan thek long thai sar because school bon check tige training lo se down lo mage la le si la da kala ka ti char phone koi na le ta da kala lo da le bahini do son te sar pudam tige class do thai ko mate yo somajong si ni thom le get pi kop le so so ke ako chile to feel ko mate Bangso melong All India Karbi Students Union AIKSU asongame phu Starson tiso lapen chunbang mensing teronatum ahinpen me japonsi one day interaction program ame pedoponlo pini nilutu All India Karbi Students Union asong pen ada Hirhiri English LP School along one day interaction program nang bilo ada kibinang ko alam the bangkala pulo kedam tang 2024 session bangke student bang phovet a teacher day no do lapen student ke bang phodolo ladak bangke lapulo high school hembat he piglo lapen established in 1991 khaso pen ningkan pen lapuson student ki juma vipin lah bona 2024 ningkan bangke student bang phovet la si nilitu mathalo ladak ko pini a reason doji la suppose student nang jum hek pu kamatha pen lo amasi nitumang la bangso interaction program bilo pote pini son baki mission athi longji tu kamatha pen sidim nang bi Bangso melong resource person mate thanbang jobson rongphar CRCC choki hola cluster lapen Rajesh rongpi CRCC Merabheti cluster atum pensi lo thanbang rongasar lo Charlie Osomar apia potum pen lo ke Charlie pen ko ansi ale ke long lapen methanga somar aphan ko ansi ki paprang don thekjima RD doklong alam thepen jingki chethan ponsi misen pen chethan chimu majai mek pejut pon pini aprangsi ke kero piparlo la All India Karbi Student Union atum patir people sila mangso school na homri lo mangso school na homri alam thegala lo enrollment ke kom ke jum hek so puthak lo so puthak si pini seminar mate interaction program one day interaction program en pon lo songbong jingi chethan pen a conclusion gala lo parents la pen da rong sar tumpen la pen teachers ka do ka we SMC the men bor easy enrollment amang pa IG pan bor ipon popsi alam tum semedeng pon lo asinon new session 2025-26 session amang ke un anpen 30 above an ke pali phansi bang tong kep rai si babang kep rai hini babang tong kep pen ke ong student pa bar hiji phansi alam tum bor ipon lo News report KTV News